Tu'hin kum 2022, kum thak ni, enna Changzawl khua ka mang kit un. Tu'hin nêk ding ankuang luai ka bawl pan kit tau a. Kum thak January tarik ni 1, kum 2022 lopna ankuang luai ah ka meu chu voksa sizo mepok tawh, a hul ah changlong tawh kihuan ahi. A la thil zel i tiu. New Year a ka tuan vaiteu, tu hi me thuk hop ding a thukdok pan ahi tau. Nungâkte'n bu a hawm pan tau a, i tangvalte me thukdok buai lai lai ing, tulai tak ahi. Bu hop pan ahi ta, tu hi a ban ban in lak lai tiu video. Hi naupangte bu ngâk, ngâk la ma mate hiu. Voksa thau me kihuan hi nachang tawh kihuan e. Vok le kum ni lam vok a ta, thau le hoi a hoi. Lydia le sizo mepok ne maw. Bu thukdokte hi vak lai tiu hi nungâk Nancy leh nungâk Tingthian ngai ahiu. Ka secretary nu nungâk Tingbual. Mipite thanuam thei khop mai u e. A sai le tuite ni di e. Kum ni lam vok. An nete vak lai tiu ban ban in. Thau me chu thak sa lo u, naupang haw chun. Hi ka nu, tangval Haulemmang, Hauthennem, ka upa pau, nungâk Khawliankim ahi. Hi naupang hon. Hi tangval George tawh Valbuanga me thukdok ahiu. Like and subscribe. I thau me. A chol tho chu la maw. Bei vang vang ta chu le. A nang hoi e, sizo mepok hi. Tu hi kei le ankuang luai um pan kai ta, i thau me tawh sizo mepok. January tarik ni 1 a ka me nêk, nitâk lam ah ka me nêk masak pen hi ding ahi. Zingkal a ka chu me dang ka ne ta. A thuk tamna lawm lawm e. A tam khop mai, a nêk zaw ding vang chu ka huphur e. Hung en teu, hung en teu, ka kuang hi. Mok thau, inchi 3. Tu ko la ngaidan, hung gen te la ngaidan. Ngaidan bei bang yang ka. A pok chu bang gual a ngaidan a ni em? Tui e. Tui e. A pok. Sizo thuak ahi a. Hul huan te le thiam pok mai. Pu Lun. Tuni hi a thau bangzat na neu ding la kiging cha em? Paguk. Paguk bep ma. Tu chu bangzat bep la thuk nai ta. Paguk ne ta. Ai khaw bangzat thuk nai ta hi chu. Ai khaw ni. Ele bang gual a sa ele. A tui dan. Tui e. A pok chu la le. Pok le tui. Lok ma. Ong sai nek hak sai e. Tui chung chung dan dai la. E, nang ta gel hung gen u tui. An kong loi last pen a ta khen. Tuni an kong loi chu bang gual ngaidan ni. Tui e. Tui ma ma. A pok chu la. A pok ka ne nai pua. A pok hi chang lo lo to. Na chang a sau thei ta lua. An ne hi deu a hi da le. Hi a thau a chu. A tui nai. A vun. Ma zo chu. Hi a the. Ai san san. A gim tui lo ka ma. Hi da le chu tui lo a chang long hi su chom deu deu. Tui deu deu. Ka kuang yung en teu, dan a kha vung yang a he tu hi. Ka thum pheli yung matai. Ka ha nek khop mai tu chung chu ka ha mawl en. Kum thak na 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 ka ti. Ha bawl a ka bawl a. An kuang luai um zo ka tau em ka ti le tu hi. Ka khawthang teu kawlte a hung ua, mau le an kuang luai. Hung uppi ahiu. Te hi. Voksa ka nek sek u tai. Voksa ka nek sek u tai, mau si zo me pok a ne kha diam vang chu ka he puai kawlte vang chu. Kum thak an kuang luai ka bawlnau ka me nek bang u voksa te in tin te chan ding ah ka hop gual lai tak uai. A hawmtu Pu Haulun. A hawm ne khop mai. Awle, kum thak an kuang luai video ka siam chu chan chu ahi tai. Entute zosia chung in kipâk thu ka hung gen ahi.